Ella, el dúo Méndez López. Mba'émo le ikatu ja'e pende gente bárbaro. Cuántas grabaciones. Cuántas grabaciones realmente fantásticas. Dirá y que ustedes se hayan unido para venir al programa Entre Amigos. Es realmente porque la base fundamental es ser amigo en esta vida. Cierto, hermano. Gracias, Juancito, por todo. Realmente fantástico. Gracias. Ha pe a diente de leche ya me entendí, ¿eh? Ay, no sé, tení. Altinambena de tu pana. ¿Qué para? Catalino Gil, Toto Morel. Espectacular. ¿Qué cantaréis, hombre? Sí, bueno, vamos a seguir. ¿Qué te gusta, Tito? Oigo, yo canción, está con la grabación. Pero voy a ya, ¿verdad? Alguna cosita. Ya tengo Sí, ya. tu papá ya, Marta. Ya tengo ya, allá, Juan. Tengo ya arreglar, última grabación y después aprender de pagar y curice. Oigo, ahí va, eso, ahí va. Sánchez Núñez firma esta canción. Muy bien. Ramón Vargas Colmán, Zeta Puy de Guacaramba. Zeta Puy de Guacará, y botu, cero y potani. Dereje ama emiga, coaje, charo, rejasta. Ay, canguillo, selle, are, cañigo, cerezapi. Ui, ay, seré, covere, opoñi, vareja. Pego, tire, sapi, anda, ay, vise, pollairo. Ay, piji, peja, cuando, pe, ayate, pese, ah. Agosto y quemando a gente amo pa jugo. Rojero y varo y potagui, zeta pinche guacará. Pe yvága jeguaka nde rehénte ambojojágui. Ahayhuha momorãva yjami nde joguaha. Ha upe mba'e pota nde rehénte che añandúva. Che tapỹime rohechávo ikatu ramboguepa. Anga'u nde py'amu che tapỹime reguahẽvo. Vy'a'ỹ che rekovégui ohoite ha tokañy. Mborayhu mata ipoty añetéramo ko'ãicha. Rekove maño pa ára che tapỹi jeguaka. Buena, Juancito, ¿eh? Oñemaña nde rehe, hermano, para ikatu ha'e nde. Ojekaruete voi. Volvemos en un momento.